Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahilladzi nawwara quluba auliyaihi bi anwaril wifaq wa rafa'a asfiyaihi fil afaq Wassalatu wassalamu ala Wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ila yaumit talaqa amma ba'd dewan hakim yang arif dan bijaksana hadirin sebangsa dan setanah air yang kami banggakan hadirin hadirin tahu tidak kenapa indonesia dikatakan negara yang unik menarik dan diminati di seluruh dunia Jawabannya adalah karena negara ini dipenuhi dengan berbagai keberagaman mulai dari keberagaman suku, adat istiadat, bahasa, budaya bahkan tempat tinggal pun terpisah-pisah di ribuan pulau. Betul apa betul? Namun saudaraku, walaupun kita hidup dengan penuh keberagaman, tetapi bangsa kita berhasil menyatukan perbedaan tersebut dalam sebuah sistem yang dinamakan demokrasi. Demokrasi ini adalah dari rakyat, oleh rakyat dan untuk rakyat. Apa maksudnya hadirin? Maksudnya adalah rakyat diberikan kepercayaan sepenuhnya untuk menentukan nasib mereka sendiri. Namun hadirin, bagaimana yang terjadi? Jika egoisme seseorang membuat tidak menghargai pendapat orang lain, bagaimana jika hak seseorang untuk berpendapat malah menjadi ancaman bagi hak orang lain? Bukankah itu sedang terjadi saat ini? Jika ini memang terjadi hadirin, maka cita-cita demokrasi yang diimpikan di negeri ini akan runtuh seruntuh-runtuhnya. Oleh karena itu hadirin, pada kesempatan yang penuh dengan ukhuwah ini, tergugah hati kami bertiga untuk menyampaikan sebuah syarahan Al-Qur'an dengan judul Etika Berdemokrasi dalam Perspektif Al-Qur'an. Sebagai rujukan, mari kita simak serta hayati firman Allah di dalam Al-Qur'an surah Al-Hijr ayat 28 sampai 29 yang berbunyi A'udzubillahi rajim Bismillahirrahmanirrahim إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا إني خالق من صلصال من حماء مسنون فإذا setan yang terkutuk dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang ingatlah ketika Tuhanmu berfirman kepada malaikat sesungguhnya Aku akan menciptakan seorang manusia Dari tanah liat kering Dari lumpur hitam yang dibentuk Maka apabila aku telah menyempurnakan kejadiannya Dan telah meniupkan roh ciptaanku ke dalamnya Menyungkurlah kamu kepadanya dengan bersujud. Hadirin rahimakumullah, ayat tersebut menegaskan bahwa manusia bukanlah makhluk biasa melainkan makhluk yang luar biasa. Apa alasannya hadirin? Ada dua alasannya. Yang pertama, nafakhtu fihi min ruhi. Pada diri manusia ditiupkan ruh Ilahi dan yang kedua adalah faqa'u lahu sajidin malaikat bersujud kepada manusia dengan peniupan roh ilahi tersebut manusia dikaruniai akal untuk menentukan apa yang baik ataupun buruk menurut dirinya sendiri salah satunya adalah kenikmatan bermusyawarah menurut Ahmad Mustafa Al-Maraghi di dalam tafsirul Maraghi jilid 4 halaman 196 sampai 197 menjelaskan bahwa demokrasi dan musyawarah kita bisa menilai kecerdasan, kecintaan dan keikhlasan terhadap kemaslahatan umat serta memahami perbedaan kemampuan individu untuk memilih pendapat yang terbaik dalam menyukseskan kesepakatan bersama. Hal ini hadirin sejalan dengan pendapat Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili Di dalam kitabnya Tafsirul Munir jilid 7 halaman 115 menjelaskan bahwa demokrasi dan musyawarah memiliki nilai-nilai positif. Di antaranya yaitu demokrasi dan musyawarah memiliki nilai-nilai penghormatan terhadap orang-orang yang diajak berdemokrasi dan juga bermusyawarah, memilah permasalahan yang diajukan dengan menampung berbagai pandangan yang ada serta menyatukan langkah dan memilih pandangan yang tepat. Sodik Jawad Sulaiman, seorang pemikir dari Oman dan mantan duta besar Oman untuk Amerika Serikat yang wafat pada tahun 2021 Masehi, pernah menulis tentang demokrasi dalam artikelnya yang berjudul Demokrasi and Shura". yang terbit pada tahun 1996. Menurutnya hadirin, demokrasi dan syura memiliki beberapa persamaan. Yang pertama, sama-sama menganggap bahwa pertimbangan kolektif lebih baik daripada pertimbangan individual. Kedua, sama-sama menganggap pertimbangan mayoritas cenderung lebih komprehensif dan akurat. Dibanding pertimbangan minoritas. Yang ketiga, sama-sama menganggap semua orang memiliki hak dan tanggungjawab yang sama. Lalu hadirin, bagaimanakah Al-Quran berbicara tentang etika berdemokrasi? Sebagai jawabannya, mari kita simak serta hayati firman Allah di dalam Al-Quran Surah ash Al shura ayat 37 sampai 38 yang berbunyi walladzina yajtanibuna kabairal ismi wal والفواحش وإذا ما غضبوا يغفرون والذين استجابوا لربهم وأقاموا صلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم يونس munafiqun sadaqallahu alazim kenikmatan itu juga lebih baik dan lebih kekal bagi orang-orang yang menjauhi dosa-dosa besar dan perbuatan-perbuatan keji. Dan apabila mereka marah, segera memberi maaf. Juga lebih baik dan lebih kekal bagi orang-orang yang menerima mematuhi seruan Tuhan dan melaksanakan salat. Sedangkan urusan mereka diputuskan dengan musyawarah di antara mereka. Mereka menginfakkan sebagian dari rezeki yang kami anugerahkan kepada mereka. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya lagi maha agung. Hadirin rahimakumullah Memang kata syurah Hanya terdapat pada ayat ke-38 Pada syurah asyurah as Tetapi hadirin Kedua ayat tersebut penting Untuk kita memahami Apa sebenarnya yang dimaksud Dengan syurah itu sendiri Pada ayat ke-37 dan ke-38 Allah ingin menekankan Bahawa ada kenikmatan yang besar Yang ingin Allah berikan kepada manusia ketika manusia menjauhi dosa besar menjauhi perbuatan keji memberikan maaf mematuhi perintah Allah bermusyawarah dan menginfakkan sebagian rezekinya maka itu kebaikan dan kekal bagi mereka Muqtil bin Sulaiman seorang ulama klasik yang wafat pada tahun 150 Hijriah di dalam kitabnya Tafsirul Kabir juz 4 halaman 772 menafsirkan kalimat wa amruhum syura bainahum dengan mengatakan sebelum Islam dan sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah orang-orang pada waktu itu sudah mentradisikan musyawarah ketika mereka hendak memutuskan sesuatu lalu Allah memuji mereka atas perbuatan tersebut. Pendapat Muqatil bin Sulaiman ini hadirin diperkuat oleh Muhammad Fahruddin Ar-Razi. Dalam kitabnya Tafsiru Mafatihul Ghaib, Juz 14 halaman 178. Dengan mengatakan jika ada sebuah urusan mereka berkumpul dan bermusyawarah. Lalu Allah memuji mereka. Hadirin rahimakumullah, hal yang menarik pada ayat ini, Allah pasti sudah mengetahui bahwa dalam proses berdemokrasi dan bermusyawarah akan ada pertarungan ego dan kepentingan baik itu antar individu maupun antar golongan. Maka dari itu hadirin, Allah menggariskan etika dalam berdemokrasi dan juga bermusyawarah. Di antaranya yaitu allazina yajtanibuna kaba'ir ismi wal fawahis menjauhi dosa besar dan perbuatan keji semua dosa yang melukai sesama manusia tergolong dosa besar dan perbuatan keji salah satunya adalah fitnah di mana fitnah dianggap lebih kejam daripada pembunuhan nauzubillahi min zali Namun hadirin timbul pertanyaan, apakah dosa besar dan perbuatan keji dapat dihindari dalam proses berdemokrasi dan bermusyawarah? Biasanya tidak saudaraku. Ada saja momen-momen tertentu yang membuat manusia hilang kendali dan lupa daratan. Maka dari itu hadirin, Allah menggariskan etika selanjutnya, wa idza yaghfirun dan apabila mereka marah segera memberi maaf saudaraku tidak akan ada kedamaian jika setiap kesalahan harus dibalas dengan kesalahan lainnya betul tidak akan ada namanya kedamaian jika setiap kekejian harus dibalas dengan kekejian lainnya sepakat maka dari itu hadirin harus ada dari ujung semua kekacauan yakni meminta maaf, memberikan maaf dan saling memaafkan. Betul hadirin? Setuju hadirin? Mantap. Hati-hatilah dalam berbahasa Tersalah tutup berbeda pilihan itu hal biasa mari dijaga persatuan bangsa dalam demokrasi gunakan etika agar terjaga kedamaian kita setuju hadirin hati tenang sudah menyampaikan sekarang kita ambil kesimpulan yang pertama demokrasi dan musyawarah merupakan nikmat dan karunia dari Allah Subhanahu wa taala yang kedua etika berdemokrasi perspektif Al-Qur'an adalah bagaimana demokrasi dan musyawarah tetap menjadi nikmat bagi seluruh manusia dan tidak berubah menjadi bencana. Ketika demokrasi tidak lagi menjadi cara manusia memanusiakan manusia, tetapi telah berubah menjadi ajang perebutan kekuasaan semata. Seperti sekelompok binatang buas yang memperebutkan sebuah daging inilah hadirin yang akan merusak demokrasi itu sendiri. Betul kan hadirin? Kalimantan Timur indah dan asri. Provinsinya elok dan juga nyaman. Mari beretika dalam berdemokrasi. Untuk menuju Nusantara berkeadaban. Wallahul muwafiq ila akwamit Wassalamu Wassalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. wa